Ձեզմէ հաւանաբար շատերուն ծանօթ է արուեստագէտ մոնթրէալաբնակ Համբիկ Ճապուրեանը իբր քլարինեթահար։ Սակայն վերջին 15 տարիներու ընթացքին ան մասնագիտացուցած է իր մէջ տուտուկը, եւ որուն առթիւ ճամբորդած է Հայաստան, տալու համերգներու շարք մը։ Մենք կը գտնուինք Համբիկ Ճապուրեանի տան մէջ։ Բարեւ, Համբիկ։ Բարեւ, Թամար։ Բարեւ։ Ուրեմն, մեզի կրնա՞ք ըսել, թէ այս տուտուկի հանդէպ ձեր ունեցած սէրը ճիշդ ե՞րբ սկսաւ։ Այո, առաջինը կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել Հորիզոնին, որ ինծի ընդունեց։ Տուտուկը, ուրեմն, առաջին սէրը, գործիքը ձեռքս առնելը 15 տարի մը եղաւ վերիվարով, այո։ Եւ անշուշտ, տուտուկը ինքն իր դիսիպլինը ունի, յատուկ գործիք է, մեր 3000 տարուայ հայկական միակ գործիքն է, որ այսօր աշխարհում արդէն կը հնչէ տարբեր Այո, ըսենք, մասնաւորաբար սկսած է աւելի հանրային դառնալ, ֆիլմերու մէջ միշտ մեր ականջին կը լսենք տուտուկի ձայնը։ Այո, այո, ճիշդ է, այո, այո։ Անշուշտ, աշխատանքը ձեռք բերելու համար տարիներու աշխատանք է եւ պէտք է պարապես, փորձ ունես ասան։ Լաւ վարպետ, բարեբախտաբար լաւ վարպետներու հանդիպեցայ։ Կրնամ ըսել առաջինը Գեւորգ Մինասեանը, որ շատ հանրածանօթ է, եւ այսօր ինքը մէջտեղ ձեռք բերած է Տուտուկներ անունով սեքստետ մը, սեքստետ, որ ինքը ատիկա մէջտեղ բերած է սոպրանո, ալթո, թենոր, բարիտոն, բաս, աս ձեւի տակ, եւ այսօր աշխարհը կը դառնայ։ Եւ իր ցուցմունքներով, աս վերջին կրնամ ըսել 7-8 տարիներու ընթացքին, ամէն անգամ որ Երեւան կ'այցելէի, պէտք չէ փախցնէի վարպետին, պէտք է անցնէի։ Եւ կը դասաւանդէ այսօր Ռոմանոս Մելիքեան համալսարանը։ Իսկ իբր արուեստագէտ, պարոն Ճապուրեան, կը կարծէք, որ տարբերութիւն մը եթէ դնենք քլարինեթին եւ տուտուկին մէջ, երբ որ ձեր զգացումները կ'ուզէք արտայայտել, աւելի հարազատ է տուտուկը կամ քլարինեթը ձեզի համար։ Կրնամ ըսել, որ աս վերջին տարիները տուտուկն է, այո, որովհետեւ իսկապէս կարողացայ ձեռք բերել, ինչպէս որ կ'ըսեն, secret professionnel, որ շատ դժուար է անիկա ըմբռնել, առնել գաղտնիքները։ Աս վերջին տարիները աւելի սէրս տուտուկի հանդէպ շատ բարձր էր, եւ այսօր կը նուագեմ եւ շատ ուրախութեամբ գործիքը միշտ ձեռքս է, օրական մի քանի ժամ կը պարապեմ։ Իսկ եթէ խօսինք համերգներուդ մասին, Հայաստանի մէջ ո՞ր շրջաններու մէջ համերգ տուիք։ Ուրեմն, 2013, հոկտեմբեր, նոյեմբեր, երկու ամսուայ այցելեցի Հայաստան։ Ուրեմն, առաջին համերգը կայացաւ Գիւմրիի մէջ։ Երկրորդը Արմաւիր, երրորդը Աբովեան, չորրորդը Սուրբ Էջմիածին հոգեւորական Գեւորգեան ճեմարանի սրահը, իսկ հինգերորդը Խաչարեան տուն թանգարան, որ Արամ Խաչարեանի տարեդարձին, իրեն 100-ամեակն էր, եթէ չեմ սխալվեր, համերգը հոն լսուեցաւ։ Եւ ըսենք, քանի՞ երաժիշտներով էր համերգը։ Այո, լաւ հարցում էր։ Ուրեմն, նուագողները, Թամար, Եդուարդ Թոփչեանի սիմֆոնիկի լարային փոքր կազմն էր։ Փոքր կազմը, առաջի ջութակ, երկրորդ ջութակ, վիոլա, թաւ ջութակ եւ կոնտրբաս, սոլո կլարինետով գործիքավորումները որ եղած է։ Անշուշտ տուտուկն ալ համերգին մաս կը կազմէր, այո, այո, որովհետեւ միշտ ուզած եմ տուտուկը նուագել համերգի վերջաւորութեան, որովհետեւ իսկապէս այդ ինչ որ կը ներշնչուիս եւ հոգիով, միշտ ձգած եմ վերջին համերգի վերջին, այո, փակմանը։ Շատ լաւ։ Իսկ ընդհանրապէս ի՞նչ կտորներ նուագեցիք։ Գործիքավորումները, ըսեմ, սկիզբը ասի բացատրեմ, որ գործիքավորումները, ինքը գործերը Խաչարեան Գայանէ բալեթից է, Սպարտակէն կայ Խաչատուրեան, վերջը Մասկերատէն կայ Խաչատուրեան, Էսպենդիարեան կայ, Բելլա Բարթոք կայ, Կոմիտաս, անշուշտ չի մոռնանք Կոմիտասը, բաւական Կոմիտասի գործիքաւորումներ ըրած են։ Աս գործիքաւորումները ուրեմն, աս վերջին 5-6 տարուայ մէջ ըսեմ, կամ ալ քիչ մը աւելի, ամէն երթալուս ձեռք բերի, առաջինը Ռուբէն Ալթունեանն է, եթէ, շատ վարպետ կոմպոզիտոր է ինքը, որ այս տարի իրեն 75 ամեակը պիտի տօնեն Երեւանի մէջ։ Երկրորդը Ստեփան Շաքարեան, շատ վարպետ կոմպոզիտոր, Արամ Սաթեան, որ այսօր կոմպոզիտորներու նախագահ է, շատ աղուոր գործ մը գրած է ինծի, վերնագիր 1915 ըսելով։ Ատիկա շատ հաւանական է, որ եթէ անշուշտ ամէն ինչ լաւ ստացուի, սեպտեմբերին համերգաշարքերու շատ հաւանական է նուագեմ։ Իսկ ատոր կողքին, տեղական, հոստեղական Պոզնիակով մը կայ, որ folk music-ի Université Montréal կը դասաւանդէ, երիտասարդ կոմպոզիտոր մըն է, անիկա փոխադրութիւններ ըրած է երկու գործերու, Macedonian folk music մը կայ եւ պուլկարական folk music մը կայ, բաւական արթուն երիտասարդ է։ Եւ, շատ լաւ։ Իսկ գալով, ըսենք, Հայաստանի ժողովուրդին, որտեւ ընդհանրապես երբ որ դուդուկ կը լսենք, եւ դուդուկ գործիքը գիտենք, որ ընդհանրապես հայաստանցիներն են, որ վարպետ են, ըսենք, այդ գործիքը աւելի նուագելու մէջ։ Սակայն երբ որ կը տեսնեն սփիւռքահայ մը եկած է Հայաստանի մէջ եւ համերգ կու տայ դուդուկով, ի՞նչ կ'ըլլայ իրենց, ըսենք, ինչպէ՞ս կ'ընկալեն այդ մէկը։ Աշխատանքի կարօտ է, եւ ժողովուրդը իսկապէս կը գնահատէ քեզ։ Կը զգայ ինքը իր ներսէն, որ ծնունդը դուրսն է, բայց արդէն այդ ներքին զգացումները հայկական գործիքին ձեռք բերած է։ Այսինքն, գնահատեն այդ ճիգը, որ դուք թափած էք Սփիւռքի մէջ ձեռք ձգելու այս, այո, տաղանդը, մանաւանդ դուդուկի հանդէպ։ Այո, եւ անշուշտ ինծի հարցում ուղղեց Ռուբէն, ըսաւ, օրական քանի՞ ժամ կը պարապես։ Ըսի, ժամանակ կ'ունենամ, ըսի, որ եթէ կրնամ, ըսի, օրական 2-3 ժամ, 4 ժամ պիտի պարապեմ, բայց ըսի, գալով, ըսի, քանի իմ առաջի գործիքս կլարնետն է, ըսի, իսկապէս, ըսի, կը խանգարէ, ըսի, կլարնետ դասական երաժշտութեան մէջը, դիսցիպլինը, բռնուածքը եւ դուդուկը։ Բայց, ըսի, այդպէս մը սկսայ ձեռք բերել, ըսի, դուդուկի վրայ կ'աշխատիմ 2-3 ամիս առանց կլարինետը դպնալու, կը կեցնեմ, վերջը կլարինետի գործերս որ պիտի պարապեմ, փորձնեմ, կլարինետը կ'առնեմ։ Այդ ձեւով ըսաւ, որ շատ շիտակ է, ըսաւ, այո, ըսաւ, դուդուկը, ըսաւ, ինքն իր յատուկ դիսցիպլինը ունի, ըսաւ, եւ շատ շիտակ է։ Դուդուկի աս վերջին ինչ որ ըսի, այդ secret professionnel-ը, ուրեմն մատներու խաղերը, շրթունքի խաղերը եւ շունչը։ Իսկ Հայաստանի մէջ ինչպէ՞ս կ'ընդունին դուդուկը, այսինքն նոր սերունդը հետաքրքրուա՞ծ է դուդուկով։ Այո, այո, ես, ուրեմն, Ալթունեանի ժողովրդական գործիքներու անսամբլին ներկայ եղայ փորձերուն, ուրեմն, չորս հատ երեխաներ կային, դուդուկահարներ։ Ըսի, Աստուած իմ, ըսի, ասոնց ծնունդը հոս է, բայց, ըսի, ինչ հոգիով ասոնք, կը յուզուիս, կը սիրես։ 6 տարեկան երեխան, 7 տարեկան, օրինակ մը տամ, Արշակը Սահակեանը, դուդուկահար, շատ մօտիկ եմ իրեն։ Անոր տղան, օրինակ, իրմէ աւելի լաւ դուդուկ կը նուագէ։ Արշակը որ Սահակեանը, որ Արայիկի հետ քիպորտիստ է, այո, չէ՞, լսել տուաւ ինծի։ Ըսի, Արշակ, ըսի, ես կը յիշեմ երեխադ, ըսի, արդէն հասակ նետեր է, ասան։ Այո, ըսաւ, մտիկ ըրէ, տես ինչպէս կը նուագէ, ըսաւ։ Ինչ լաւ երեւոյթ է, բայց քաջալերական է, որ չի կորսուի։ Անշուշտ միայն դուդուկը չէ, Առնենք երկրորդ գործիքը, պետական անսամբլի մէջ դհոլը այսօր։ Այո։ Դհոլը սերով չես կրնար մէկ կողմ նետել։ Դհոլը քեզի այսօր մէկ դհոլ նուագելը, մատները գործածելը դհոլի վրայ, կը կարծես, որ երեք հատ լման թմբուկ մը կը նուագէ անտեղ եւրոպական։ Այդ տեսակ խաղերու մէջտեղ կայ։ Ասիկա երեխան ծնունդ ունի եւ պահած են, եւ ինչ լաւ է, ինչ հարստութիւն է կրնամ ըսել ասիկա մեզի համար։ Սերունդէ սերունդ այդ Սերունդէ սերունդ, փոխանցելը, այո։ Անշուշտ մէկ բան մը կայ, ես միշտ ուզած եմ, որ աս փոխանակում ըլլայ, չէ՞։ Ես տարի մէկ անգամ կ'այցելեմ, բայց ինչ լաւ կ'ըլլայ, եթէ հոնտեղէն գան եւ աստեղէն երթան։ Հոս մենք ունենք հոստեղը շատ լաւ վարպետներ։ Վաստակաւոր քլարնետահար ունենք մենք, Զաւէն Զաքարեանը, որ մօտիկ եմ ես իրեն շատ, որ ինքը ինծի ցուցմունքներ տուած է, երբ որ հայրս կորսնցուցին, ըսի, որ պէտք է, ըսի, քլարնետը, ըսի, մէջտեղ բերեմ անպայման, եւ իրեն գացի, ինքը հսկեց ինծի Զաւէնը։ Եւ այսօր շափօ կ'ըսէ, աս տարիքիդ կ'ըսէ, դուն կրցար, կ'ըսէ, մէջտեղ բերել ասան։ Ըսի, ատիկա, ըսի, կրնամ ըսել, պապայի ախորժակը կար, ըսի, բայց ցուցմունքները քեզմով եղաւ, ըսի, եւ ըսի, շարունակեցի։ Անոր կողքին ալ, ըսի, լաւ ընկերներու հանդիպեցայ, լաւ վարպետներու հանդիպեցայ, ըսի, դուդուկահարներու, դուդուկն ալ, ըսի, այսօր հոգիիս մէջն է, երբեք չեմ մոռանար, իսկապէս։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Բրավո, իսկապէս գնահատելի է ձեր ճիգը։ Ուրեմն շատ շնորհակալ ենք, որ այսօր ընդունեցիք ձեզի ձեր տան մէջ։ Եւ բոլոր անոնք, որ հետաքրքրուած են խտասալիկէն օրինակ մը ունենալու, կրնան գտնել Համազգայինի գրատարածին մօտ։ Պէտք է ըսել, որ շատ հարուստ խտասալիկ մըն է, կ'արժէ ամէն տուն ունենալը։ Եւ անգամ մը եւս յաջողութիւն կը մաղթենք ձեր բոլոր ծրագիրներուն։ Շնորհակալութիւն։